Sobke good morning janai di ase. Etia bacha loi jabo school te. Kingli, apni bi ki kobo? Na, ala baba pa school sob kuri dibo, ama bi prarthana kuribole jaise. Kote jaise ama to? Upar te. Kita khorabo? Etia khorabo. School te class te na? Nikhili kena master pra lesson khan shika time te thik pra huni kena, bahar te nolai kena, chap chap boibi de. Acha. Aro moi 12 baji nishina te apni aro apni chuti hoa time te lobole ahibo no. Acha. Etu pra nikhili kena master pra lesson shika toh thik pra bhal pra huni kena aro bhal pra likhi kena puribi no. Acha. Bye bye koi dibi. Bye bye.